natin 3-1 ha mga idol. Gano ah. Bang! Gusto natin oh. Magandang laban to, maganda. Nakadayo tayo dito. Anong lugar to kuya? Bagong Silang. Biglaan tayo. Simula na. Ang sikip. You know, 1-0 na. 1-0. Yun, sikat ka na! Oh, 2-0. Gano'y, nakapit na kita. Oh, kayo lang ha, kayo lang mag-usap dyan ha. Tuwan ang score natin. Three-one. Biglang dayo to. Trabaho. Puro trabaho, napadaan lang. Galing trabaho eh. Eh nakita namin may ano, Upward. may half-court dito. 4-1. Mahilig maglaro tong mga to eh. Kaya sabi nila Dalawa lamang. Five two. Five three. Dalawa. Laki oh. Lapad. Lapad eh. Lugi sa ilalim eh. Wala. Sa kanya lahat eh. Laki. 6-3 ang score natin. Tatlo ang lamang. Laki. Dapat match lang eh. Lugi sa player. Tatlo, 6-3. Walang talon. Uli. Good.
Good. Ay! 6-4, dalawa. Lalaki. Good. Isa na lang. 6-5. Isa na lang, 6-5. Straight 17 to ha, straight 17. Walang 1 to 5. Good. All 6. All na. I-score natin all 6. Good. Barya. Oh, kayo na lang. Toss queen nyo dyan. Oh. Tao. Yan, maganda yan. Para mabilisan. Toss queen. All 6. Lamang na. 7-6. Lapad kasi. Ano, kaya pa? Sabihin mo na lang. All 7. All 7 na tayo, all 7. Galing. 8-7. Isa. Bang. Bang. You know. All 8. Mabilisan lang ah. Ay, no, ka. Palitan lang tayo. Mabilisan na laro. Gago! 9-8. 9-8. Isa. Tuloy-tuloy lang. Ang galing oh. Nawala agad. Ay sayang. All. All 9. Bunyot. Tayo lang inyo. Ay. Ganda ng card. Zero 9. Isa ulit. Dalawa. 1-9. Hanggang 17 lang to straight. 17 lang to straight. Yun o, isa na lang. 1-0.
Ba't to gago? Dalawa. Dalawa, 2-0. Galing gago. Isa. Isa ulit. 2-1, 2-1. Ayun na! Dapat sila. Ayun na! Bang. Ay, sayang. Libre na. Libre na, idol. Bang, bang. Foul. Isa, isa. 2-1, 2-1. Hindi ka na. Hindi ka na. Dalawa. 3-1. Score natin 3-1 ha mga idol. Score natin 3-1 ha mga idol. Oh, isa na lang. 3-2. Isa ulit, isa ulit. Dalawa, 4-2. Good. Isa. 4-3. Laging isa. Higpit na yan. May higpit na yan ha. Higpit na yan. Iyakap na. Score natin ha, 4-3. Isa. Galing naman. Warning. Warning 3. Grabe naman yan. Parang batang-bata yung galaw na yan ah. Warning 3. Last 3. Tatlo. Labas, nag-foul. Last 4. Last ball. Last 4. Huli. Huli pa yun ah. Sayang. Last 4. Last 4.
Sayang. Habol na sana. Yun lang, hindi pumasok. Sayang. Bang, bang. Pala eh. Yun na, tapos. Tapos. Ay, wala pa rin. Anong galing? Isa, isa. Last warning. Black, Jay Black. Mag-70 pa lang. Oh, kayo lang ha. Balik. Idol, not counted yan. Okay, not counted. Kayo lang mag-usap dyan ha. Score natin, last warning. Munti ka na. Munti ka na yun ah. Di pa tinuloy. Sayang yun. Yan na, yan na. Yan na. Teng, teng. Sige, easy, okay. Ano pinakalaban? Ano eh? Kampi mo eh. Wala. Uy, bakit? Uy, yun naman mo ka rin. Tapos mo yung bola eh. Mag-usap kayo maayos dyan. Usap na lang, usap. Jam kasi si Kuya, kumuha ng miss. Dalawa naman dun oh. Last warning na tayo, last warning. Wala. Di ba pwede lang ang usapan natin, pwede lang humihiway bola. Hindi naman siya nag-bola eh. Bakit naman? Liwanag naman ang labas ah. Ayun na. Ay, gago. Sayang naman yun. Wala nang kasama yun ah. Ayun na, sumablay pa. Buhay ba? Buhay ba? Buhay ang mga natutulog ah. Yun na, iwan si Kuya. Hindi kaya! Wala. Oh. Sorry.
Tangina mo naman. Last warning. Yun na. Dito, sabay. Dalawa kayo. Birthday niya niya, birthday ni Sino? Ay, yung maliit. Ay, shoutout kay sino? Bayot. Bayot. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. All last. Happy birthday, Rod. All last tayo. Kung kailangan ka Yan yung pusta natin, oh. All last. Yari na. Ito na yung nakakaba. Ito na. Last warning na. All last na. Ito na yung nakakaba. All last na kasi. Ay, Yun, tag mo na ka na. sayang naman yun. Yun, sila dyan yun. Yun, ako sila dyan yun. Galingin ang tao. Ay! Galingin ang tao. Yari. Basta wala lang ano. Wala lang suntukan. Ano? Natapos na. Hey. Boss, bante. Nice game! Natapos din.